So, eine Apfelschorle für die Dame. Danke. Ein Weißbier für den Herrn. Dankeschön. Darf's schon was zum Essen sei? Mei, mir haben noch gar net in die Karten gschaut. Momenterl bitte noch. Ich komm dann gleich nochmal, gell? Schon recht, ja. Musst jetzt du Mittag schon a Bier saufen? Müssen net, aber. Herrschaftszeiten. Ich kann's nicht lesen. Ich hab mei Brill liegen lassen. Hast du deine dabei? Na, aber ich weiß, was da hilft. Ja, des hilft ganz gewiss. Jetzt tu mal her. Jungschweinebraten mit Semmelknödel und Blaukraut, 9,80 Euro. Schweinsbraten. Also, tu mal her. Das gibt's doch net. Jägerschnitzel mit. Ja, das funktioniert ja tatsächlich. Jetzt sag du noch einmal, Bier saufen macht blöd. Glaubst du das, hey? Samstag auf die Nacht und es kommt nur Scheißdreck im Fernsehen. Das gibt's doch gar net, hey. Net einmal a gscheite Doku oder so was. Dann schalt halt aus. Vielleicht fallt uns zwo was ein, was mir miteinander machen könnten, ha? Ohne Fernseher, den brauchen mir net. Haben mir früher auch net braucht. Ui, schau hin, der aserbaidschanische Mistkäfer. Ha, die gibt's ja überall, diese Mistviecher, ha. Ah, faszinierend, gell? Boah. Absolut faszinierend, ja, absolut. Hey, was machst denn du da? Ein Couch-Potato-Selfie? Schmarrn, nix Selfie. So kann ich wenigstens meine Nachrichten lesen. Ohne Brillen. Und? Ach so, ja, zwei Dicke. Ja, des sag ich. Und was kriegt's? Einmal Hähnerbrüstel, bitte. Okay, jetzt haben wir quitt. Ja, was is denn jetzt? Bist mir fremdgegangen, ha? Geh, ich? Ja, stimmt. Das is auch eigentlich eher unwahrscheinlich. Ja, wie meinst jetzt das? Ja, hast irgendwas angestellt? Ach, so ein Schmarrn. Ich werd doch meiner Frau mal ein paar Blümchen mitbringen dürfen. Raus damit, was willst denn? Gar nix, ehrlich. Na ja, dann geh her. Die stellen mir zum Abendessen dazu, das schaut bestimmt schön aus. Ah ja, wegen am Abendessen. Der Franzi hat mich gefragt, ob ich ihm beim Räuchern helfen kann, weil der schafft das allein ja net und der darf jetzt anfangen. Also. Schau, dass du rauskommst. Dir werd ich noch einmal Blümchen bringen.